Горнай улууһун биир бөдөҥ Маай тыа хаһаайыстыбатын потреб кооперативын үлэтэ хамнаһа кэнники кэмҥэ биллэ мөлтөөбүтэ олохтоохтору долгутар. Манна сиэттэрэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн тустаах специалистар, нэһилиэнньэ кыттыылаах киэҥ кэпсэтии ыытылынна. Елена Аммосова материалыгар. Маай тыа хаһаайыстыбатын потреб кооператива аҥардас үүт эрэ астааһынынан буолбакка, сири оҥоруу уонна таас хотон сүөһү көрөр комплексы эмиэ иилиир. Онон кыра тэрилтэҕэ олус элбэх хайысха сүктэриллибитин түмүгэр уйуттубакка уустук балаһыанньа таҕыста диэн кооператив пайщиктара санааларын этэллэр. Сүөһүнү көрбөккө, сири оҥорбокко итини барытын атын туһааннаах тэрилтэлэринэн дьарык ыыталлар. Ол курдук алтынньы ый саҕатыгар бу сыл тоҕус ыйын көрдөрүүтүнэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ кооперативка ааҕыы, суот-учуот өттүгэр ревизия ыыппытын түмүгэр аҥардас үүт туттарааччыларга субсидияҕа 21 мөлүйүөн иэстээхтэрэ көстүбүт. Бу төрүөтүнэн Одуну нэһилиэгэр 2012 сыллаахха үлэҕэ киирбит аныгы таас хотон тутуутугар Россельхозбаантан ылыллыбыт 72 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай кредит кэмигэр төлөммөккө кооператив счета инкассаланааһына буолбут. Маныаха министерство бу дьыл ахсынньы түмүктэниэр диэри бары пайщиктарга үүт субсидиятын төлөһөргө сорудахтаата. До конца года онтон ыарахаттардаах буолан онтон үлэлиэхтаах буолла дии. Онон тиббэйбит билигин бу сыл түмүктэнир ылы переработкабытынан астааһыммытын элбэтэммит аччытаатыахтаахпыт диэн. Онон возмещение кэллэҕинэ возмещениебытын хабыахтаахпыт диэн. Кэпсэтиигэ таас хотон комплексын сайдыыта салгыы хайдах быһаарылларын туһунан үгүс этиилэр киирдилэр. Итиэннэ саҥа бырабылыанньа бэрэссэдээтэлинэн Эргис хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччытын Кирилл Алексеевы таллылар. Киэҥ көрүүлээх уопуттаах бэрэссэдээтэлгэ эрэллэрэ улахан. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.